of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. Our Lady of the Assumption, pray for us. Saint Jude Thaddeus, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. the fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross by Jesus to Mount Calvary. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead those souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. Our Lady of the Assumption, pray for us. Saint Jude Thaddeus, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. the fifth sorrowful mystery, the crucifixion of Jesus on Mount Calvary. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead those souls into heaven, especially those who need most of thy mercy. Our Lady of the Assumption, pray for us. Saint Jude Thaddeus, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Prayer for peace. Mother Mary, through your intercession, we beg you, please bring peace to our families, to our country, and to the whole world. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, O Holy Mother of God. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation. Grant, we pray, that by meditating upon these mysteries of the Most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. May the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. May the blessing of the Almighty God, Father, Son, and Holy Spirit, descend upon us and remain with us always. Amen. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Good evening po. Maya pabingi po kapatid kang Kristo,
At syuta na po king Ca-20 Domingo ning Karaniwan na Panaun, Aldo Martes. Kaniting banala kapag masusyan, iabetala po ka rin kay katamong panalangin, ding makatuking kayagdwanan. Para king kapasalamatan daring pamilya ng Cisardas at Luz Medina, Raquel Calilong, Caroline Gimotea, Merla Mangalus, Familia Resurrection, at Mary Joan Yabut. Para king Aldorang Quebaitan di Romeo Salcedo, Bonifacio at Manuel Paragas, at Rose Martin. Para king special intenciones daring St. Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Familia Paldeng, Ofelia Reyes, Mary Manet Pineda, Angie Bondok Liklikan, Ronel Siron, Rufina Bondok, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, at Raquel Cruz. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Benson Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Melissa Villanueva, Honorio Pangan Sr., Julie, Hans, Hannah Benitez, pamilya ng Lito Pamintuan, Leonida Baston, Divine Brown, Marlo at Majal Raimundo, Alan Diaz, Edgardo Faustino, Josie Palafox, Emeline at Takaw Inoue, at ding sablang kapatadtang masakit. Para king pamanantabi at proteksyon ng Banal Espiritu, king pamilya ng Ani Rason, at pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. At para king alanganggang kapainawan daring kapatadtamo Meyang Ubie, Dinorma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Bakisal, Josefina Santiago, Gloria Arevalo, Ligaya Lacson, Edgardo Cabanayan, Maria Luisa Liquete, Irene Chincuanco, Perla Dizon, Marvin Gadia, Gadja, Leonor Bognot, Romy Bognot, Asuncion Gonzalez, Nelson Garma, Rodolfo Carlos, Remedios Yazon, Felipe Redoblado, Martina Robilios, Ramon Sr., Rogelio Sr., Rico Salvacion, Amorlito Suba, Juanita Pingol, Rolando Santos, Magdalena Morales, George Rodriguez, Manuel Lacaba, DJ Miranda, at ding sablang kaladoking purgatorio at detang ala ng makaganaka pakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasaning balang metong kaya katamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatadtamong miyapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatadtamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kaya katamong eganaganang frontliners.
Uli ring sablang bage-bage, king lagyo ning ginuta mong Hesu Kristo. Anting bato nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon tamongan, king lago ng iba, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ing ginu manatili yake kayo. At keka antimurin. King kataymikan da rin kaya katamong pilupluban, ganagandalang ini at sisyan, ding sablata mong kasalanan, at aduan tamo king ginu, ing kayang kapatawaran. Ginu, ikang mamili at miyubog karing may na, ban manimuna king kekang balayan, Ginu pakalulo. Gino pakalulo. Ginu sinabi mo, king ingkaligtasan e mapalyari para king tao, dapat para king Diyos sing sabla, mapalyari. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginu ipagkalub mo ing kapayapan karing daralong keka, king mitmong katapatan a puso. Ginu pakalulo. Gino pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O iba ming mayupaya, katmuan moring pusumi king espiritu ning kekang lugod. Manapa matulanda ka kapamilatan ding kekeng kaisipan, at haluguran da ka karing kekeng kapatad. Itingan po haduan may king kapamilatan ng giruming Yesu Kristo ng anak mo, ang mababiye at magari kambe mo, king kameto nga ng banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ding hukom. Di natangya kanita yung helning ginu ka rin opera. At linuklok ya, lalam ning metong katanaman, a ensina, aban din ng jowas, ning abye sarito. Kanitang penandita ito, Gideon, ay anak na, makasalikot siyang gigiling trigo, king pipamaslan ubas, ban ere akit, ding midyanito. Karinya pepakit ingang hel ning ginu, at nga na kayo. Ing ginu kaya beme, o lalaking masikan at matapang. Kita ng Gideon kayo, buri kong abalo, nung bakit milyari ing sablangiti ke kami, nung ing ginu kaya beme yo. Abang king kwenturing pipumpunan mi, di napat siyang bage, at pagmumulalan, inyang linuwal na laking Ehipto. Bakit alayang depatan ngeni kaya kami ing ginu? Pepa imbrasa na kami ing ginu, at pepa buren karing gamat ding tao midyan. Kanito nga ng minutos ning ginu, makona ka at iligtas me ing Israel, king gamat ding medya nito, king kapamilataning sikanan, o atsuke ko. Nga nang mekibat Gideon, dapat ginu, makananon keng iligtas ing Israel, hingkakong sapni, yaing peka malating dili, king tribo ng Manese, at ako ing malating dili, king pamilyani. Nga nang mekibat ning ginu, arapat mo uling saupanda ka, at mayan mulang sambutan, anti lang metong mong tao. Mekibat ya Gideon, nung metula ka kanako, dinan mo kong palatandanan, king ikayupin ing ginong kasabi ko. Ipakisabi kong mayap, ing kayo pa mama ko, hanggang kumekapagbalik, ban miyang pang-ayin pamangan keka. Nga nang mekibat ning ginu, kumako hanggang ka makapagbalik. Hinyalino biyabale Gideon at linutune ing metong akaya nakanakambing at ginawayang tinape alang lebadura king metong atakal arena. Lilane ing karni king metong a basket ating sabo king balanga
At delana na kayo, lalam ning dutong nga ensina, at inapag ni kayo. Gana kaya ning anghel ning Ginoo, ibili mo kening batu ing karni, ating tinape alang lebadura, at itugtog mo ing sabo babora, at memintuya igidyon. Tigkila na, king punta ng tukod, at atal na ning anghel ning Ginoo, ing karni, ating tinape alang lebadura. At kaybat, biglang siniklabing api, manibat king bato, at gisaning api, ing karni, at ding tinape, at mewalaya king panimanmana, ing anghel ning Ginoo. Kanita na akilalang Gideon, king ikit na, iya ing anghel ning Ginoo, at ing takot na nga na. O Ginong Diyos, ikit kay ing anghel mo, lupa't lupa. Dapat nga na kaya ning Ginoo, magpayapa ka, katatakot, kamate. Inya Gideon, mitalakadyang altar ka rin, para king Ginoo, at inaos na iting, kapayapan niya ing Ginoo. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos, dalit apakibat. Ing Ginoo magsalitaya king kayang balayan, dikil king kapayapan. Ulitan taya po. ing Ginoo magsalitaya king kayang balayan, dikil king kapayapan. Ing sasabyaning Ginong Diyos, kakong pakiramdaman. Uling ipangako na ing kapayapan. Kaya katamu akayang balayan, karetang tapat kaya, at karetang enamagbalik, karing karelang dewakan. Ing Ginoo magsalitaya king kayang balayan, dikil king kapayapan. Misagana ingalang kupa sa lugod at katapatan. Mikawol naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol, iba't king labwad, at ing katuliran matsyo, iba't king banuang matas. Ing Ginoo magsalitaya king kayang balayan, dikil king kapayapan. Wa ipagkalob ning Ginoo, ing sablang kasaplalan, at kingasikan tamo, dakaling kaya katang pupulan. Manimunaya kaya ing katuliran, at isadyane ing kayang dalanan. Ing Ginoo magsalitaya king kayang balayan, dikil king kapayapan. Parangalan tayo pungining maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Kitaan po, ing tutupad ka ring amano ng Kristo, lalo yung maging ganap, king lugod na, king Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatiliya kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. Sinabi ng Jesus karing kayang alagad, sasabihan ko kayo, magkasakit yang lungob ing meto nga mapandi, king kayaryana ning banwa. Sasabihan ko naman kayo, mayan yapang midalan ing meto nga kamelyo, king busbus ning karayom, kesa king lungob ya king kayaryaning Diyos ing metong nga mabandi. May biglala ring kayang alagad inyang dimdam na iti, nung makanyan nino'y malyaring miligtas, ngarang kinotang. Linawin na lang Jesus at nga na, para king tao, iti mapalyari. Dapot para king Diyos, ing sabla, mapalyari. Kanita migsalita yay Pedro, lawan mo, likwan ming sabla at tikyan da ka, naning malyari ming asahan. Nga nang Jesus karela, iniing tandanan niyo. Potang magari yang mitmong kaligayan ning anak ning tao king bayong panahon. Kayong labing at dua,
Atino ki kanako lukluk kayo naman, karing 12 trono. Ban mukum karing sablang labing adwang tribo ning Israel. Bukod pa kanyan, ing balang kataong likwana, ing kayang pibale-bale, ding kayang kapatid na lalaki at babae, ding pengari na, ding kayang anak o gabun o pibandyan na, alang-alang kanako, tanggap yang makatadinalan, may kareti at may pagkalubanan yang biye alananga. Dapot, dakal laringeni mo muna, amaging tawli, at dakal laringeni tawli, amaging mumuna. Pakamalan kong bininyagan ng mayap ng balita ng kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pa, bengi po kay kayong sabla. Baliw po nandin kabang babasan kay katamong pamamasangin akwa kong bagyang mi pakaili. Mi pakaili kong bagya kabang babasan kay ing pamamasa tamo nandin. Medyo eko po kasi sang ayon karingaliwang amanong mitong geno mi pasyag king kay katamong ebanghelyo nga na po. At inyang sinabi ang Ginoong Yesus, karing kayang disipulos, entrada na pamo po, ning pamamasa tamo, nga na, sasabihan ko kayo, magkasakit yang milub king kayaryaning banwa, ing metong amakwalta. Nga nang Yesus, malinoy po, king pamamasa tamo. Ing metong amabandi, magkasakit yang milub king kayaryaning banwa, nga ning pamamasa tamo ngeni. Kutang kumu po, basta't mayaman, mahihirapan, basta't makwalta, magkasakit yang milub banwa. Ali naman po, na po? Ali naman po. Ing buri na mong sabihan niti, yapin ini. Ing kayitinan kasi, ing pibandyan kasi ning kay mo muling king lungkot, lalong-lalo na potang ing tao, binayang maymot, o makasak malagamat, o ebiyasang mamye. Na po, ing pibandyan, ing kayatinan, ing nanumang atin kaking kekang biye, mumuli yaking lungkot, nung ikang tao, binakaking kaymot. Baliw po ako na mo, personal kong karanasan. Karakal ko kilalang makwalta, pero maganakala. Karakal ko po kilalang makwalta lang tao, mabandi lang tao, pero mayap at masuyo lang Kristiyano, kinga pong Gino. Biyasa lang mamye. Ing nanumang atin laking karelang pamibiyebye, baludang darake, karing aliwa. Kumbaga, eda sa sarilinan, ing karelang kayatinan. Nanumang atinla, baludang babye at darake iti, karing binang dimut ing atinla, king biyera. Lalong-lalo na, ring mangailangan. Lalong-lalo na ring dapat susopan. Nano po ing pawaganan ning may pasagi ebanghelyo, king balang metong ngeni kay katamo. Bali po, nino man biyasang mamye at midadake, iya kamtana ing alananggang biye. Nino man po kay katamo ing biyasang mamye, ing biyasang mandake, sugradong may pagkalubyaking taong ito, ing biye alananga, ing alananggang biye. At inya pang sinabi, ing pamamasa tamo, nga na po, tiglong nepa ning Ginoong Yesus, mayan niya pang medalan, ing meto nga kamelyo, king busbus ning karayom, kesa king lungubya ing meto nga mabandi, king kayaryaning banwa, nga na po. E bala namong makwalda, balo yu po, masakit yang may pagkalub kaya ing biye alananga, ali naman po. Ngakupin po kay kayo nandin, neng kay ating tao, mabandila, makwaltala, pero eda kakalingwan, ing kasuywanda, anting Kristiyano, anting anak na ningapong Gino. Itang eda sa sarilinan, ing nanuman karelang atat, kayatinan. Nunay iti, baludang idake, karing sukat mangailangan. Deta mo pong makwaltang maymot, deta mo pong mabanding makasak malagamat, deta mo pong mabandi makwaltang
mapamye at biyasang midadake, karela magkasakit lapi namang milop, king biye alananga. Baliyo po, ting tao kanungin iisipan da po. Akala ng iba ngayon, lalong-lalo na sa panahon po natin ngayon, masaya ka no yung atinan, ngara. Ngingin yung panahon na iti, sasabihan da ring aliwang tao, ing atinan manyaman, ngara. Kasi asa sa limo, ing kekang buri, ngara po. Lalong-lalo na ka no, nung iti, ibat king pagalan mo, king pigpawasan mo, inyapin pumanin tunan tamo, ban kanita, mirinan tamong kayatinan, karing pamibiyabiyay tamo, ne po. Pero ing kayatinan, pakatandanan tamo po, mumuli mo kung king lungkot, nung ikang tao, binakang maymot. So, ing kabaligtaran na po niti, tutuya mo naman po. Tula, saya, ing kayabe, nung biyasa kang mamye. Tula, saya, ing kayabe, nung biyasa kang mandake. Talagat kawangan po. Ing tunay ng daptanin, ing sasabihan na po tang tuturo na katamo, dekil king pamagmana king kayaryaning banwa. Mitmong kay taimtiman tamong manalangin kaya, banibuklat no ring kaisipan tamo, king kayang turo, at ding puso tamo king kaya panalub aburi ng isa ne tamo. Karing balang kaya donan, ngayongan pong maniga po, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ulitan niya po. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, maging mabiyeno sanang alimbawa ning turo ng Kristo at kapilanman mananabong pasibayo, king hilig magtagumpe, at king maling pamanungge king sarili, bilang pengari, at ating upaya, baboring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para ka ring masikanan na niting yato, kapilan man sana era lalawan ing karelang sarili, anting dioses, anong keno, mi paintuloting sabla, uling tutong maraguli ing bayaran da, pauli ning karelang ketasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para ka ring sablang kurak da matulid ding mayupaya, pibatan da sana ing karelang kasakitan, alang-alang kang Kristo, at mi kamatulalang kapanayan, ingking tutukong biye, mi kametong apamilibe king karelang kabilyan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para kaya katangan, manano sanang ing kaya katang kasalpantayanan at kapanenayan king be, alanganga, at aguyod na katamo king sablang uring kasakitan, at ayan tabayanan king aldoldo tang pamibiyebye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Iabeta lang mo naman po karing kay katamong panalangin, deting makatuking kayadonan. Para king kapasalamatan, daring familia ng Sardas at Luz Medina, Imer Lamangalus, Raquel Kalilong, ding familia Resurreksyon, at Caroline Gimotea. At para king anibersaryo ng Kebaitan dari Romeo Salcedo at Di Bonifacio at Manuel Paragas. Para king especially intenciones, daring St. Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, Pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Familia Paldeng, Ofelia Reyes, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Ronel Siron, Daryl Francis Sanchez, Pamilya ng Derek at Flor Sanchez, at Raquel Cruz. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan na rin, Ben Song Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Melissa Villanueva, Honorio Pangan Sr., Julie, Hans at Hannah Benitez, Pamilya ng Lito Pamintuan, Pamilya ng Joel Reyes, Leonida Baston, Divine Brown, Mario at Michelle Raimundo, Alan Diaz, at ding sablang kapatadang masakit.
At para king pamanantabe at proteksyon ding banalay espiritu king familya ng Ani Razon at king familya ng Antonio at Josefina Guevara. At para king alananggang kapay na wanda, ring kapatad tamong meya nguna bie, lalong-lalo na de Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Fernando Santos, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Bakisal, Josefina Santiago, Gloria Arevalo, Ligaya Lacson, Edgardo Cabanayan, Maria Luisa Licuete, Irene Chincuangco, Perla Dizon, Marvin Gadja, Leonor Bognot, Romy Bognot, Asuncion Gonzalez, Nelson Garma, George Rodriguez, Magdalena Morales, Rolando Santos, Juanita Pingol, Amorlito Suba, Rico Salvacion, Ramon Senior at Rogelio Senior, Ramon Senior at Rogelio Senior, Martina Robilius, Felipe Redoblado, Remedios Yason, Rodolfo Carlos, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detangala ng makaganakapakarela, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ngayon po doon tayong sarili tang kapagnasan. O mapamakalulong Diyos, alang likat mong tuturo kay kami, king iting makayatong biye, mapupus kilog daring mapila na banwa, ating katukina, metong yang biye alananga. Itulid mo sana ing baluktit ming panlalawe king katutuan. Ipagkalom mo kay kami ing grasyang mi pasalan king turo ng Kristo at kapamilataning kay kang Espiritu, antabayanan mo kami king dahalan papunta king kaligtasan. Itimit mong kababan ming adwan king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. May puri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban uliling kekang kaya panting gamiting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bunga ng gabun at pipagalaning tao para kay kami magawang tinapay ng biye. Mi puri yung Diyos kapilanman. May puri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban uliling kekang kaya panting gamiting halakay ang pangmikeka. Halakay ba't king ubas at pipagalaning tao para kay kami magawang inumana ng kaladwa. Mi puri yung Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, harapan ni Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sana ning tuiting daon karing gamat mo, ki kapurit kaligay ning kayang lagyo, king kay katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O iba mimiglalang king ganakamo, papagbanalan mo sa nareting keking hayen. Tanggapan me iting espiritual ming sakripisyo, at saupan mo keng may pakit king lugod mo karing sablang tao. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ing Ginoo manatili yake kayo, Kaya ka mo rin, iyat nayo ring puso yo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, at numan karino iba Diyos kingalanganggat lubos mayupaya. Lelangan me ing meto yato ake kang babayo, at parangalan kapamalataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo ing puriyan dakat pasalamatan, ding balayan na kekang binukod, at ding banala parating kekang gayantabe. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya,
Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yaing Gino, Diyos sa mayupaya. Mitmuyang banwa ting yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapala diyang daratang king lagyuning Gino. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ipay kay panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo ban para kay kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang lub king pamaylasat kamatayan kinuha na tinape at pepasalamat ya keka. Piraso ne at binyane karing kaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti yung kanakong katawan amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan, kinuha niyong kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyaning kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kanite. Iti yung kalis ng kanakong daya, ang daya ng bayo at talanganggang tipan. Ami babu para kay kayo at para ka rin sa balang daw. Ban keta may patawaran na rin kasalanan, dapta niyo iti, bilang gabi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpandayanan. Gino kapamilataning kaya kang krus at pamanyubling mebye. Linigtas mo kami, ikaw yung talapagligtas na ningyato. Inyang ini gaganakan miyo ipa yung kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo. Daraon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo tipuna na kaming anting metong ning banalay espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatuban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, Ipasiano ing kay kaming Obispo emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, ading sablang meyango na biye, lalong-lalo na, di Norma, Josefina at Teresita. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya be ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, isan Judas Thaddeo o kay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburiyan king keka baning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tuto, kagumning banalay espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngini po, anti mong anak ng inampun ning kay katamong maganakang Gino, maus tamong ngini kaya, karingamanong tiro na kay katamong. Ipamihatsupanwa, misamban yung lagyo mo, datang ke kami, hingkayarian mo, mi pamintuan yung loob mo. Ketiking yatuat, king banwa, mi pamintuan yung loob mo. Hingkakanan mi King Aldo,
Ibiemu ke kami, kingal dongeni, hati patawad mo ke kami, ding salami ke heka. Ganting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu kay pay saul king tukso, nunay kabusking marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king Panaun mi, ban king kasaupaning kay kang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo kay kaming talapang abos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O Ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Amos, sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapungening misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kayo man. Kapayapan po. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Niyo'y kay katamong mayap at maganak ang Ginoo Yesu Kristo, iyang kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, mapalad na ring mayaos king dulang ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapot yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Mika kasayahan karinganghel ning Diyos, nga naning Ginoo, uli ning metong ang makasalanan asisisit paing gulot, kingkeyang kasalanan.
Manalangin tamo. Oy paming malugod ipagkalugmay ke kami, ing metong atinapening biya. Katmon mo kaya sana, king upaya ning banal mong espiritu, at baywan me, karing kekeng sarili, ing kalam ning kekang ganap, alugod karing aliwa. Itingan po aduan mi, king kapamilata ng Kristong Genome. Amen. Siklod tapo para king oratio imperata. Manalangin tamo. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ipami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan me. Aduan mi nga ni keka, ingkambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amig dalang dakal na kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakalataw. Aduan mi nga ni keka, ing baliktan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat may kaya kaming makayulo mong gamat. Ing takot making sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi at palusukan mo, ing masabal making metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mo la, ring taong mi tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring peka punming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan na ring memalen. Bendisyonan mong sablang pamagkapilit me, ban mapupos na iting pandemya king bansame. Ipanalangin mila, ring doktor, narsis sa ding sablang lilingap karing misalonan. Ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagularing ding sarili na king pamaglingap karing masakit. Mula paboren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanang kang kapainawan, detang mayango na biya. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, may kabiyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Genome. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banalan na indu ning Diyos. Amos sana pisawiling aklis me ke kaking kagulangan me. Nunay bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. patulunan ming San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Inginu manatili yake kayo, Eka at antimurin. bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang totoo. Ingiba, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa mayari ne, umen ako ngani king kabayapa ng Kristo. Salamat King Diyos. Maya pabingi po.